Encik mata lah pada kowe kan ada kan. Nah dek, baca tadi duduk serupa kau ini tujuannya untuk akhirat besok. Kau kini lu nampak lah tau. Tapi kalau duduk serupa tu tadi, mata takkan tu hasil tak dapat. Kalau nasiko kini insyaAllah mudah-mudahan. Awak nak duduk malam kini kau, biarpun ibu-ibu yang di dapur, biarpun kita yang nasiko, sesuai dengan kata Nabi tadi, Raudatul Jannah. Seakan-akan mereka duduk itu di taman sarugo. Lu pernah mimpi wak leda tu? Lado pernah mimpi itu duduk di taman sarugo. Soalun leda nak. Aku duduk di taman sarugo awak pada malam kini kah. Abang itu mana bahagia. Orang yang duduk di majelis ilmu itu dibanggakan di malaikat di Allah kepada malaikatnya. Dibanggakan oleh Allah kepada malaikatnya orang yang duduk di majelis ilmu serupa itu. Jadi mudah-mudahan awak tetap semangat. Jangan sampai kita menjual kehidupan dunia kepada kehidupan akhirat. Kalau itu yang terjadi, kata Allah dalam Quran, dikatakan dalam surah Al-Baqarah ayat 86 tu, mereka tidak akan ditolong sedikit pun oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab bahasa ngajo tadi, kan bahasa ngajo nama kan. Tapi mudah-mudahan awak bukan awak menuduh awak dalam nangka balik kau nonton main bola dak na lain uang lain betul. Kalau awak na balik kau nak nonton ke dak insyaallah mudah-mudahan. Na lain balik kini kau. Baik Bapak Ibu pada dini yang berbahagia dan sana ambo pemilihan ambo yang hadir pada malam kini. Mana awak dek sayangnya dek kerana berbeza lo tampil awak jo ibu kan ibu kete telur uang awak sekolah kan tu dapat. Di pada malam kini gak sakit wak nak lo kau panjang-panjang ke dia pada malam kini doang. Beko terlampau-lampau mana kaji beko banyak lah beko nan mengutuk lah. Membola bigile nyo lamu yang kecil lagi. Ya lah boleh ya. Kan lain lumpin nan lain dah. Oh lain lumpin. Di kaji awak pada malam kini ko saketeknya Bapak dan Ibu, walaupun awak lah acok manangan ko nan kaji agama ko kan dak donan baru. Dak boleh diperbarui dak donan baru. Cuma usang apa baru lah puak mengajang itu saja. Mau ulang kaji lama, membalik-balik bat tangguh tali. Apa kaji awak pada malam kini? Awak ambil sepotong hadis yang bersumber dari kitab namanya Sahih At-Targhib. Di situ ada sebuah hadis mengatakan salah satu harramallahu tabaraka wa ta'ala alaihimul jannah. Kata Nabi ada 3 golongan manusia harramallahu tabaraka. Kalau bahasa hadis kok gak karim harramallahu tabaraka wa ta'ala alaihimul jannah. Ada 3 golongan manusia. Ada 3 golongan manusia kata Nabi yang Allah nanti mengharamkan mereka untuk masuk ke dalam surganya. Kan? Man haramallahu tabaraka wa ta'ala. Jadi nak jan kare mana menurut hadis tadi awak palui saya kata ada 3 golongan manusia yang tidak dibolehkan oleh Allah masuk surga. Kalau diharapkan tadi kat kare mana bunyi. Jadi awak palui saya kata ada 3 golongan manusia yang tak boleh oleh Allah masuk ke dalam surganya. 3 golongan manusia. Kalau nanti 3 golongan kau tadi kalau memang itu ada di awak melakukan yang serupa yang tersebut 3 macam 3 golongan kau tadi, tu ya tak dapat akan dah. Sebab Nabi mengatakan taraktu fikum amraini. Setelah mau mati pacialah nan 2 tu nak kalangan Syekh Nabi. Yang pertama kitabullah, yang kedua sunat Rasul atau hadis Nabi. Aku Nabi nak cek. Nabi nak cek 3 golongan perangai umat ambo kata Nabi man haramallahu tabaraka wa ta'ala alaihimul jannah. Allah tak mengizinkan mereka untuk masuk surga. Kalau seandainya mati di dalam kerajaan nanti 3 perkara kata dia. Awak ni garis bawahi. Nah, yang pertama apa perbuatannya? Nah, mudah-mudahan kita terlepas daripada masalah yang pertama. Yang pertama kata Nabi adalah mudminul khamri wal maisiri. Yaitu golongan umat ambo yang suka minum khamar. Wal khamri wal maisiri. Yang suka minum khamar, yang suka main judi.
Aku golongnya. Kalau mati di dalam nyoba karajo serupa itu, wal khamri wal maisiri, maka kolah yang disebut oleh Nabi tadi, man haramallahu tabaraka wa ta'ala alaihimul jannah. Allah larang mereka itu tak dibolehkan untuk masuk surga. Di kerajaan pertama kau sebenarnya memang baik wal khamri wal maisiri. Kerajaannya suka minum khamar, mabuk-mabukkan. Minum apa anggur Anggur merah. Anggur merah. Anggur merah kini ada anggur merah tu lah. Lai kana mu bir cap bintang. Ubek sakit pinggang je. Dah tahu. Utaj teliti ubek sakit pinggang. Itu pun di situ ada namanya unsur alkoholnya. Berapa? Kecil orang perusahaan 5% tayun tidak. Balanya tu lihat di kulit itu 5% kecilnya alkohol lah kan. Yang namanya ada di situ alkohol, hukumnya kan samanya. Hukumnya samanya. Bila disebutnya ma'askara kasiruhu baqaliluhu man haraman. Satabuang, saceye, sagale, sasendok, satitik man haraman. Hukumnya tak ada repet-repet di dalam tadi dah. Aku 5% ciknya kan tahu. 5% lah ditulis. Lah terus terangnya membuat itu 5% alkohol dia. Dek wal khamri wal maisiri. Kerajaannya suku minum khamar yang memabukkan. Walaupun nyolai tak mabuk dah. Tapi yang minum tu yang memabukkan walaupun nyolai tak mabuk dah. Kadang kau dek kena darahnya kuat dia orang habis sewaktu lah teler ini habis 3 waktu santai saja. Berarti dia kuat fisiknya tak bagainya dah. Tetapi yang minum itu adalah yang memabukkan. Itu karena itu. Yang keduanya wal maisiri. Maisir. Kalau bahasa Arabnya, kalau bahasa awak judi. Judi batawu asa bagian dulu-dulu tu ambo cuma mencari insyaallah dah kini tak ada terjadi atau di tempat awak seko. Piala dunia kau banyak judi ya tu. Nonton Piala dunia tu ada judi pi dulu tak kini dah. Dulu batawu nya. Uang nak balabo setanyo batawu seko. Ada dulu tu. Asal apapun itu bentuknya kompetisi yang serupa itu apalagi lah tak lawak lah kan. Orang nak main tanya kajar kena. Cewek sekonyo kajarkan. Sudah tu tahu lah lai. Mana-mana yo lah lama kalah bato tekan tua piti lah pe. Kadang mereka 2 kali dia orang kalah 2 kali kena mah. Itu termasuk judi. Termasuk judi. Dek wal khamri wal maisiri. Kerajonyo minum khamar, kerajonyo bajudi. Berarti kalau sekadar sabateh nyo minum saja atau sabateh nyo main saja, bukan hanya sabateh tau. Walaupun nyo dak minum dah, walaupun nyo dak main judi dah, tetapi nyo menjual yang ikut tadi, yang memabukkan kau tadi, ada nyo menjual kau nyo mengalir. Sudah tu nyo buka warung, buka lapau. Nyo buka di situ nyo main domino, main judi, main kartu kuning, main kartu remi, kan banyak kartu-kartu nama lah tu tau. Dibuka ada nyo di rumahnya tau, di warungnya tau. Sama hukum je tu tadi. Sama hukumnya menjual barang yang haram, sama hukumnya. Tak dapat tidak dah. Walaupun nyo tak ada makanan, nyo minum dah, nyo main domino tu dah. Tapi nyo membuat fasilitas nyo membuat persediaan. Sebab hukumnya samanya. Innallaha iza harama say'an harama thamanahu. Allah menetapkan haram sesuatu dan Allah pun menetapkan haram dari hasil jual belinya. Jadi kalaulah barang tu dihukum, contoh Allah menghukumkan itu haram contoh awak juga tetap Allah menghukumkan juga haram hasil dari paduka tadi. Sama je tu mohon maaf contoh ambo membuka warung. Ambo buka beko sampai jam 3 parak siang orang situ main judinya. Walaupun orang tu nak main judi, cuman ambo menyediakan hasil beko orang yang di situ, yang balanjo di situ di warung ambo ko tadi, yang nyoba jadian batawur situ, hukumnya sama itu tadi. Allah mengharamkan sesuatu, judi kan diharamkan oleh Allah.
Hasil daripada itu walaupun nyodaknya main dah, hukumnya tetap haram. Ada siko bariknya mangkok diletakkan nomor 1 di Nabi kata tadi. Diletakkan nomor 1 wal khamri wal masyiri. Orang yang suka meminum khamar yang memabukkan, yang suka kerajonyo bajudi. Kami lah dak lo ado besok do maya main piti dak ado. Man siapa kalah beko do bayu mi. Tu nye. Maga lo judi lo mi tu do kan. Aduh, kalau awak kau kan kalau lah salah tu kan meles tu kan padek nah do. Dak amu de kecen salah tu do betak. Apola teta lu pe. Apola teta lu nye. Aduh mana tu tu. Dulu dak kini dulu. Iya, dulu. Mie-nya kan dak piti kan. Nanti sama hukumnya. Sama hukumnya barang yang sedangkan judi itu adalah dihukum secara hukumnya umum. Judi itu adalah haram, pertarungan itu tadi. Maka hasil dari itu apapun bentuknya dan hukumnya tetap haram. Walaupun mie, walaupun kok sebatang. Walaupun kan ada lo tau. Kadang-kadang sini malang-malang apa so. Abang tuanglah botol dua. Siapa nak kalah bang? Dia kata lingo. Ala ilaha illallah pawilita awilita. Ada lingo lah padia lah main. Dia terseso batin ya kan tu. Ya memang lain tak tahu piti dah. Kok karajo tu dicai nak kawan janang badan lah kan. Banang apa tu lo banang mah? Banang lui tu. Banang lui tu. Masuk ke sekolah. Alah ilah. Pi dulu dah tu. Dah kini lah dah dulu. Wala maju ni. Wala maju kini. Nah. Ini mencip. Semua je tu tadi nyerang. Nyo menyediakan fasilitas judi. Nyo menyediakan di rumah tu minum alkohol. Tambah nyo di situ lo menyediakan lo agen chip lo cek lain. Sama hukumnya tu. Agen chip tadi. Kan agen chip kan pakai agen nama dong. Pakai agen dong. Uang nana main chip namun lah sangat apa namun lata budung cek mato dek main udah tu nana agen kau dah mau sandang aja tu. Nah, jadi sama hukumnya. Dan chip hukumnya sepakat ulama menyatukan hukum chip adalah haram. Tak dapat tu dia tawar lain haram hukumnya tu. Jadi kalau yang suka main chip sama hukumnya juga. Main tahu-tahu judi ko tadi sama sebabnya main chip tu permainan orang Yahudi untuk menghancurkan awak. Jadi dari ketek generasi awak dulu dak do kenal judi lah. Setelah meluncur program chip skater pun mau dak pandai menyebut skater. Ya skater dong. Skater. Setelah meluncur program skater tu, chip tu, makanya anak awak kini dari SMP, kadang di SD nya lah kenal judi. Lah masuk barang haram ke dalam paruhnya. Mainnya maka mana kat 5,000 contoh mana kat sekian puluh. Ada ambo celik ambo dangan cerita anak terketik lu menang 5 juta anak SMP tu. Asal. Dia lah masuklah mangkoknya kini ko banyak anak-anak awak mah anak wang anak awak banyak anak-anak awak kini memang yo jauh derajatnya 90% daripada anak-anak zaman yang dulu. Kenapa itu tadi? Nyolah kenal dengan barang haram dari ketik, kan? Itulah. Dan apa namanya siasat Yahudi ko tadi yang meluncurkan ada 3 siasat Yahudi ko. Dari awalnya dulu radio. Kalau radio nak ada orang rusak dan jangan sebut nampak orangnya dah. Sudah tu diluncurkan TV. Lah mulai banyak ada rusak. Kadang-kadang mereka orang magharibnya lah sebab dia koy pada tawang mato dia muka TV dah. Nampak ratu ni dua dah. Okey, nanti laki ada juga ada juga. Tapi dulu dah kini dah. Ya. Atur mulai, tapi gak kurang di pengenal Yahudi. Oh, kalau sahabat TV masih kurang usahanya generasi Islam. Adalah pengenalnya lain. Dicetuskan ini namanya HP Android. Kan betul. Lah berapa tahun kemarin gini dah HP Android kan 5 tahun, 10 tahun ada lah. 10 tahun di kampung-kampung lah benar. Melalui HP kau tadi, mangkok bisalah secara pribadi langsungnya merusak-rusak kau tadi. Rusak. Tetapi nyo pikir nanya kalau sahabat HP masih alun je lah. Masih banyak iun alun tersentuh dek pengaruh ambo ke Yahudi kan betul. Dapat lo penganarnya celai. Mangkok buat lah.
Jolong patang ko lun sekitar namo le dah. Apa nama tu main apa lah nama tu? Ha? Mobile Legend. Entah, dah pun dah kali main namo dah. Ya main judi online je namo, tapi tak nan kini ko dah. Jadi ikut program Yahudi untuk merusak generasi Islam supaya generasi Islam ko meninggal agamanya, meninggal Al-Qurannya, meninggal kitab sucinya, nyola sibuk deko leh. Siang malam petang pagi kan. Kalau dulu ndak ada. Dulu malam hari na muda-muda na remaja banyak ke surau ke masjid mengaji kan. Kalau kini ndak lain. Ndak kenal gitu leh, atulah program Yahudi ko tadi. Bapak Ibu pada ini yang berbahagia dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama kata Nabi, mereka yang man haramallahu tabaraka wa taala alaihil jannah. Allah tidak ridho kepada mereka untuk memasuki surganya kalau seandainya mereka tu mati di dalam keadaan itu. Aku jangan do batin mah. Do batin kau jangan salah paham lah kau. Kalau dalam keadaan bagulumang je tu, tapi nyulai, yo kalau jom itu cuma ya. Pinyu lai mayang. Jumatnya kau bahasa ji lo. Siapa mau katu nyulai jo. Kan betul. Tapi nyu judi lah jalan jo. Tu dah. Balik di masjid tercampak kopi putih tu duduk lah mana minum kan tu dah. Nah, ikolah orang memang banyak dalil, banyak dasar yang mengatakan walaupun sampai 70.000 kali engkau berbuat salah dengan kesalahan yang serupa, datang kepada Allah meminta ampun, akan Allah ampuni. Kan betul? Memang ada bahasa dalil yang serupa itu, tetapi awak buatlah secara logika, mungkin tak? Awak salah kaya awak. Salah sekali kaya awak tu Allah minta maaf. Awak ulang sekali lain. Nah, minta lo maaf, jadi maaf, ulang sekali lain. Lah 3 kali dengan kesalahan yang sama kepada seseorang, dia gi maaf. Rasa-rasa kalau awak ulang je, lihat apa so perasaan awak. Gitu dong. Memang dalil mengatakan sampai 70 kali kalau melakukan kesalahan yang sama, yang satu itu diulang-ulang, tobat tarui akan diterima. Kan betul? Memang betul ada. Tetapi kok kalau orang yang serupa kok namanya tu lah keterlaluan namanya. Dan apa ke ibadah jalannya, dan maksiat laju juga betul di bora. Sembahyang rajin, bajumat rajin, judi okey jo, maksiat jalan jo. Kok takwi wa kanai wala talbisul haqqa, kata dia ayatnya. Wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Nyo tahu kan betul? Janganlah kamu campur adukkan yang hak dengan yang batil kan betul? Sedangkan awak tahu batil kata dia. Nyo orang dan model itu tadi konsepnya sebenarnya model tu. Model mo dak tahu sesuatu salah ada talakun dia mo. Talakun apa tak? Sudah tu nyo berubah dari situ dak diulang. Tapi kalau lah tentu sesuatu salah diulang jo balik, Aku baca tadi kan lah mengkek mana pangai nama kan. Memang boleh ada nak riwayat nak mengatakan ikut tadi. Nah, di konteksnya dan pertama kok kalau seandainya mati sebelum bertobat dari alkohol, dari memabukkan, dari judi, meninggalnya. Tak tahu contohnya, jam 9 saja, sama-sama lah duduk. Main domino, segala macam main apa permain lah. Tak tahu besok jam 5, berbunyi, mek. Di nulum contohnya, aku contoh mah. Nyumumnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna lillahi raji'un. Telah berpulang saudara awak, orang tua awak, kakak awak yang nama sebulan jam 5 tadi. Tak kaji kawannya sama duduk. Malam tadi duduk ini nyonya lah. Main domino je sama lah. Kalau sedang main domino sama, kau nanti main doa. Kan tu dok. Malam tadi dah main domino je sama nyonya lah. Kan tu lah. Berarti meninggalnya selesai mengerajon maksih. Di siku awak entah bedonya betul. Di siku entah bedonya. Maka Nabi mengatakan salah satu ciri orang tu mendapat husnul khatimah adalah salah satunya mereka itu meninggal setelah menghadiri suatu halaqah atau pengajian. Contoh mana awak ambil contoh ketek model kini kuah. Model kini kuah. Awak halaqah ilmu namanya walaupun tak di masjid tetapi awak halaqah namanya kok. Tolabul ilmi namanya. Setelah pulang dari situ,
Ada contohnya mereka atau di jalan atau sampai ke rumahnya. Muju nan ditulak apa? Malang ditulak nala tibo, muju di kabian nala pai ya. Nan punyo datang menyapui, nama nanam datang mencabui contoh ya. Barangke badan pulang menghadap Allah contoh ya. Dikata Nabi salah satu ciri orang tu mendapat husnul khatimah, mati dalam ibadah dan mati setelah menghadiri suatu majelis. Itu keistimewaannya majelis ilmu kau. Di mana pun tampaknya lah. Itu keistimewaan beda daripada tampek-tampek umum yang lain. Itu bedanya. Jadi kalau awak mati balik dari maksiat, walaupun makan cek tadi, nyo kan duit kita kan nan dicari kan akhirnya, bukan awalnya. 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun, bahkan sampai 100 tahun umur kita di dunia, nan dicari tak selama 100-nya tu dok. Nan dicari, makanya doa kan dianjurkan awak tu. Setelah dalam sumayang, maka setiap sumayang dianjurkan awak setelah sujud terakhir, Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi 3 kali. Sudah tu sujud terakhir tu disambung Allahumma inni as'aluka husnul khatimah wa razuqni taubatan nasuha qabla maut. Kan 3 tu. Ya Allah ya Tuhan, sampaikanlah dan jadikanlah akhir ayat ambo nanti husnul khatimah. Jadi yang dinilai oleh Allah itu bukan panjang perjalanan hidup awak, tapi yang dinilai di saat akhir. Tapi kalau barangkali awak balik dari maksiat, akan kau nanti berdoa. Kan bisa aja awak taubat loh sana panjang waktu taubat. Iyo kalau lagi bisa awak kecil awak, kan kau loh. Iyo kalau lagi bisa awak kecil awak kau tadi. Lagi bisa awak mulur waktu, yo alhamdulillah bisa lah mereka. Tunggu lo, dia lu ada semayang saat ini kau lama kajola cie lo, bisa lah kan? Aku memang tak bisa. Jadi, makanya tuntunan orang semayang tadi kan tu, supaya kita mendapat namanya husnul khatimah. Itu tadi itu hadisnya sahih. Yang paling dekat seorang hamba dengan Rabbnya, dengan Allah, dengan Tuhannya adalah sajidu ketika mereka sujud. Fa'aksirud doa, perpanjanglah doa atau perbanyak doa. Itu hadisnya sahih. Aku dah dah madaya mencontohnya Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Ada semuanya benda tu. Ada lah kopi hitam tu nama ekon kawan dia. Ama dia patu apa saya lah ujung kopi tu saya nama nyinggung kawan. Nah, padahal sujud kau tadi diperintahkan oleh Allah, lepaskan beban badanmu. Di koko sekadar untuk menahan sekatanya. Aku tercacat jidat atau kanyang masuk air. Itu makanya sujud terakhir, panjangkanlah sujudmu, panjangkan doamu, tambah doa kau tadi setelah membaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi tadi 3 kali, tambah jangan 3 kau tadi. Allahumma inni as'aluka husnul khatimah, Allahumma razuqni taubatan nasuha qabla al-maut, Allahumma ya muqallibal qulubi tsabbit qalbi ala dinika. Akan tu tu. Itulah kajian tu tu mah. Yang menginginkan saya boleh gitu. Itulah salah satu apa tu tadi, mencari kita supaya mudah-mudahan mendapat namanya husnul khatimah. Jadi yang dinilai oleh Allah bukan panjang umur awak, tapi yang dinilai bakpo bantu akhir daripada umur mereka. Sudah tu sebelum kita salam, kita takut azab kubur dah. Iya takut azab kubur ya. Yakin awak ada azab kubur tak? Yakin awak ada siksa kubur? Yakin 100%. Yakin, harus beriman kepada itu. Kenapa? Karena kata Nabi, wa azabal qabri haqqun, wan naru haqqun, wal jannatu haqqun, wal barzahul haqqun, wal yaumil qiyamah haqqun, wal mizanu haqqun. Di segalanya benar. Neraka benar, azab kubur benar, alam barzah itu benar, surga itu benar, seluruhnya benar. Diwajib orang Islam beriman kepada azab wajib beriman. Nah, dan kita walaupun anu nado nan balik dari situ soalannya kan lu doa siko balik itu lera. Lu lera. Tapi wajib beriman bahwa siksa kubur itu ada. Dan lebih benar do ampe. Ada sebuah hadis mengatakan apa nama kau?
an-naru an-naru minal kuburi bimauta wa amalu arba'u. Ada ampe macamnya siksaan kubur yang paling padih, api kubur yang paling dahsyat ampe, dan dimatikan nanti oleh ampe perbuatan. Ampe perbuatan. Mati dia api kata dia. Kubur na sampai jadi lapang, kubur na kalam jadi tarang. Dek gara-gara wa amalu arba'ah. Dek gara-gara nan ampe perbuatan kata dia. Tapi tak kawan sabit lah, isuk lah tu. Iya, ketika tadi lu kan. Nah, jadi apa saya ambil seketik lo? Apa supaya terhindar dari asap kubur? Apa supaya terhindar daripada fitnah dajjal? Akan makut tuntunnya ni oleh Nabi. Kata Nabi, sebelum kalian salam, maka mintalah kata Nabi minta sebebaskanlah kata Nabi dari ampek musibah atau ampek balak atau ampek fitnah. Mana ampek fitnah ni itulah kita baca setiap sembahyang. Sebelum nak salam, jangan salam malah. Contoh mereka kalau sampai fil alamina aina innaka hamidum majid. Kalau dak kawak tambah lo yo ayat panjang lo, kalau ayat panjang sila banyak kali. Ni lo Allahumma fili maqaddam tu ya. Kalau dak awak tambah je tu doh, dak malah. Kalau ditambah je tu, rancak je. Selesai tu sampai kau juang, baru ditambah sebelum salam celai. Apanya doanya? Ampe ikut Nabi memanjurkan, hadisnya sahih. Allahumma inni na'udzubika min azabi jahannama wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min syarri fitnati masyihid dajjal. Baru salam. Assalamualaikum warahmatullah. Agak tu dong. Jalan langsung kau dolar sebagian enggak, Mak? Assalamualaikum warahmatullah. Agak tu dong. Kalau kita betul-betul mazhabnya Syafi'i, kalau you betul-betul mazhab Syafi'i, apabila mada itu salam kita sembahyang awak batal. Kalau you Syafi'i mazhabnya, Assalamualaikum warahmatullah sambil berjalan, batal sembahyangnya. Kenapa? Salam belum selesai, nyolah mengingguang kakak. Kalau Syafi'i, Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh. Bila dirahmat baru mengingguang. Sebab rahmat bukan untuk awak dah, awak meno'anu. Kalau nak salam untuk kita ni, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atau menurut Syafi'i. Aku kan sebagian ada awak caliak. Assalamualaikum warahmatullahi. Langsung sambil berjalan. Kalau mazhab Syafi'i, ikut batal salatnya. Kenapa? Salam belum selesai dan nyolah menguang kakak. Itu kau menurut itu. Di sebelum salam kau tadi, baca nampek tu tadi lo. Hindar dari asap kubur. Hindar dari fitnah dajjal, terhindar daripada fitnah idui, terhindar daripada fitnah mati. Itu anjurannya dari Nabi. Bapak Ibu pada ini yang berbahagia dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia baru cie ya, dari yang tiga macam tadi. Yang pertama adalah minul khamri wal masiri, yaitu orang yang suka meminum khamar dan suka berjudi. Mereka itu kalau sebelum taubat meninggal, man haramallahu tabaraka wa ta'ala, maka Allah tidak ridho mereka itu memasuki surganya. Terus yang kedua kata Nabi, yang kedua orang yang Allah larang untuk masuk surga, kalau di dalam perbuatan yang kedua kau kata beliau aku waladu, yaitu bagi anak-anak yang durhaka kepada orang tua. Acuk menyakiti hati orang tua, acuk melawan ke orang tua, matinya di dalam pada tahu. Bukan orang yang anak-anak saya dah. Walaupun nyulah berkeluarga, induknya masih hidup, padusi induknya hidup, laki-laki induknya hidup, tetapi nyu sering menyakiti hati orang tuanya. Walaupun nyu tak ibadah, meninggalnya, berarti ukku waladu. Mereka itu mati dalam keadaan durhaka kepada orang tua. Durhaka kepada orang tua kau, bapak dan ibu dan sanamu, sebagian kita ada yang salah faham. Dan dikecek orang tua kau, ada kita yang menganggap adalah orang tua kalau produksi dan melayan awak atau ayah awak. Sekadar tu orang tua katanya. Ternyata dan mukaswi kata Nabi, orang yang menyakiti hati orang tua, yang menghambat mereka untuk masuk surga, yang terlarang untuk masuk surga, ternyata bukan hanya sebatas ayah je ibu. Siapanya ya? Adik dari amak
kakak dari amak, adik dari ayah, kakak dari ayah. Sudah tu sana ibu lah jua ayah, sana ibu jua amak. Orang tu kita sakiti, perasaannya kita sakiti hatinya, dalam dak ridonyo kawak, samo jo menyakiti hati ayah awak tadi. Dak naya kandung awak, dak mak kandung awak. Sira kan ada sebagian kalau mak etik apalah etiknya kawak gege dah tu dah. Ternyata samo dosonya. Melawan kaitik kakak adik mak awak atau adik adik mak awak melawan kanyo kira samo doso jo melawan kaindu awak ni. Di setaran dek Nabi menetah. Dia orang yang ukuwalado, yang durhaka kepada orang tuanya, kok gampang mati mereka dalam keadaan itu, ndak mendapat ridho, maka man haramallahu, ndak ridho Allah kepada mereka untuk memasuki surganya Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kedua pencapek saya. Yang ketiga yang terakhir kata Nabi yang diharamkan atau yang tidak diridhoi oleh Allah untuk masuk surga. Yang ketiga kata beliau adalah rajulun dayus. Iaitu seorang laki-laki dayus namanya. Atau suami dayus. Atau ayah dayus. Kalau bahasa awak di siko, uwo dayus. Ya kan dulu orang rumah kena uwo ke laki lah, berarti uwo dayus. Kalau udah dayus. Kalau abang dayus. Mau kasihnya suami mah. Suami dayus. Ternyata dengan suami dayus kok, kata Nabi kalau matinya dalam keadaan perannya suami dayus, seorang ayah dayus, seorang bapak dayus, ternyata dapatlah katanya di hadis kata man haraman tadi tak diridhoi oleh Allahnya untuk masuk sarugo. Kira-kira de awak nan salaku istri lah, salaku suami lah nadir kini kok. Kira-kira nan dayus ko apa kira ini? Itu kalau takut bini itu dah dayus namanya dah. Apa nama tu? Suami-suami takut istri kan ada film tu. Ya, ada film itu dah. Nan suami dayus ko bapak ibu kan keraju awak makan. Itu kan tugi hawa. Nan suami dayus disebut rijalun dayus, yaitu seorang laki-laki atau seorang suami dayus. Manonya nan perbuatan suami dayus ko tadi? Yang pertama karajonyo suami dayus ko tadi. Tahado kabininyo apa kecek bininyo dak pernah donyo membantah. Yang pertama sekali bininya dak sumayang, dak nyosuah. Bininya dak puasa, dak nyosuah. Bininya dak mau baca Quran, dak nyosuah. Anaknya dak pernah nyosekolan ke sekolah agama atau dak nyo pernah nyuajan mengaji. Inyo dak pandai do, inyo dak sempat, bukan dak pandai, inyo dak sempat tapi dak nyosaran kepada orang. Itu yang pertama. Dan kedua, bininya keluar rumah tak menutupi aurat, nyopa dia yo. Pakai seluar pendek kata kawawu kok nanya onda made tu yo buat tegere ya wa ancak siawa. Anak laki sanang yo menceliak tu. Nyopa dia se anak gadi turun rumah mode tu yo tak menutupi aurat, nyopa dia ju dak nyo. Aku namanya rijalun dayus. Aku laki-laki dayus tadi tu. Tu laki-laki dayus tadi tu. Memang balik tanggung jawabnya. Bininya tak sumayang, tanggung jawabnya. Bininya tak puasa, tanggung jawabnya. Anak, apa lagi anak batino? Anak batino, anak gadi ya. Kata kau kilo dek Sarawak ketat terus. Anaknya senangnya celia. Tak pernah ditegur, tak pernah dinasihati. Aku nan suami dayus namanya. Bininya keluyuran kata kau mau tak kenya bagunjang ke maduang kenya nyo santai ya. Ko namanya rijalun dayus. Suami dayus. Ko lah laki-laki dayus. Mati dalam keadaan dayus ko tadinya. Nyo ni bikin dirinya seorang saja. Kok lain bikin dirinya lah mah. Mana yang maksud bikin dirinya? Nyo lain sembahyang. Nyo lain puasa. Nyo lain ibadah. Nyo lain baca Quran. Tapi nyo saja. Kok lain lah. Aku tak nyo tak mau kali.
Nyo langsung dak sekali. Iko dak dayus. Dayus cik sudah tu bertambah namanya imamun fasikun. Berarti imam fasik namanya. Laki itu kan imam mana? Imam makmum tu seperintah imam. Imam rukuk, makmum Iko imam tak pernah rukuk di rumah tu apa lah makmum kan rukuk. Tadi tak bukan dayus saja lah. Dan dayus nyo membiarkan perbuatan bininya juanaknya nan di luar nan dilarang oleh Islam, nyo biarkan berarti dayus nyo dah. Tambah sik lain. Apabila nyo bekolo ndak lo berbuat dah, inyo bekolo ndak lo taat lain dah, maka bertambah gelarnya cik lain. Sudah dayus bertambah jo pasikun. Tu pasik namanya. Dak pasik dah, kok pasik kan gilo kan. Kau nyo pasik. Ada dua dapat gelar nyo kan. Matinya di dalam perut tu kan risiko terbedonya. Kolah nan man haramallahu tabaraka wa taala tadi disikolahnya lekiknya. Dik, kalau nenawak kau mah bapak ibu, ambo mohon maaf, bukan tujuannya beko mengecek bolo dah Kok tentu susah balik kau tanggung jawab saya mah dah Tidak dah lah terlangsung. Ya pernah dah. Kan banyak awak salah paham tu. Apa salah paham ya? Dan keceknya yang disampaikan waktu kamu menikah dulu ke dek pengulu ataupun P3N nama keceknya tanggung jawab kamu ada dua, lahir dan nafkah ada dua, lahir dan kan tu dah. Di nak keceknya mohon maaf. Nak keceknya apabila nyo lah berhasil membuat rumah untuk bini lah berhasil nyo bagi makan sekanyang-kanyang untuk bini tak pernah meminta ke orang. Kain cukui, makan cukui, minum cukui, rumah rancak. Sebagian suami nyo mengatakan keceknya nyo lah sukses. Lah sukses tanggung jawab dan masalah nafkah lahir kata tadi. Cinyo lah suksesnya tu sebab bini juga anaknya tak pernah meminta ke orang makan kanyang tarui kok sekolah lah hijau tu contoh. Nafkah batin, mohon maaf, nafkah batin setelah nyo bisa beko madokan keturunan, keceknya lah terjalan namanya nafkah batin kan itu. Kalau ada prinsip orang yang serupa kok, aku dah kadang tadi tu. Yang dimukasui nafkah lahir dan batin memang termasuk nafkah lahir itu adalah sandang pangan atau kulu wasrabu, minum makan, baitihi termasuk rumah. Betul termasuk tu. Tetapi ternyata yang dimukasui dan inti daripada tanggung jawab seorang suami tadi yang kecian nafkah lahir kau tadi, nafkah lahir kau tadi adalah sebagaimana mereka itu mendidik dan mengarahkan keluarganya, anak dan istrinya untuk mempergunakan fasilitas atau mempergunakan anggota tubuhnya, jasadnya untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan makan kau tadi betul termasuknya itu. Nafkah batin ada yang salah. Ada yang salah paham. Dia tak dipikir setelah ada keturunan, berarti walau rasul mah. Kan ternyata yang sabana-bananya nafkah batin menurut agama dan sabana-bananya, apa nan batin tu? Nan batin tu tugas seorang suami adalah untuk menyatakan dan untuk mengarahkan dan untuk mendidik istrinya untuk bertauhid kepada Allah. Itu dan ternyata dan sabana-bananya dan tanggung jawab batin nama tadi. Memang 100% tanggung jawab seorang suami. Bagaimana akidah orang rumahnya, bagaimana iman orang rumahnya, dan bagaimana tauhid orang rumahnya kepada Allah Subhanahu. Aku ternyata ikut dari mukasui dan nafkah batin dan sebetul-betul kata tadi betul. Adik ini kan banyak yang salah. Setelah mampu dapat seluruh fasilitas di dunia kau tadi, oto lah banyak, rumah lah gadang, ampe tingke keramik sado jual tu keramik, dek banyak pinti gitu Dado nak keramik lera dia ancak umat. Tapi kita ketahui bersama, kata Nabi, awak pribadi awak ko yang namanya Muslim kata Nabi, la qiraatul Quran salasa ayam. Apabila kita jauh dari Al-Quran 3 hari,
tak pernah membaca Al-Quran 3 hari, kata Nabi, mereka akan jauh dari rahmat Allah. Wa asa'atul qalbi, hati mereka akan keras seperti batu. Ternyata bu, bapak ibu dan sanak bu, awak kok apabila 3 hari, kata Nabi, tak namu awak membaca Quran walaupun hanya 1 ayat, ya, mereka akan jauh dari rahmat Allah. Tapi lain kayunya ya, mayanya tak ke dok, maksudnya tak dok, kayunya dok. Dan rasaki juga ibadah berbeda. Dan rasaki hak Allah, hak prerogatif Allah, kuasa Allah lah dijamin sabalun barangke nyawa. Narasaki untuk hari itu, narasaki untuk tahun tu pasti dia gini Allah. Walaupun orang tu tak mayang mau kali. Tak ada hubungannya itu dah kan. Jadi bak kacek tadi, ya, segala fasilitas yang nyo punya tadi, ya, seluruhnya mewah. Ada yang nyo miliki sagalo-galonya kata dia. Tapi nyo tak mau membaca Quran 3 hari, kata Nabi dah, maka hatinya jauh, maka mereka jauh dari rahmat. Rahmat ke apa? Rahmat ke bukan piti, bukan rumah anca, bukan sawit buah kadang-kadang tandanya. Kau ada batang lebih, oh kuyo rahmat Allah, kan tu. Memang itu tak masuk je. Tapi rahmat Allah yang paling dominan, yang paling membuat kita sana, membuat kita bahagia, Bapak Ibu, bukan haratu, bukan pangkat, bukan jabatan, bukan keluarga. Ini ada tu siap lain. Tentu apa ya? Yang rahmat Allah yang membuat kita senang di dunia kini kok, senang akhirat, itu rahmat Allah. Tugasnya malaikat rahman namanya, yang memberikan sakinah ke dalam hati seseorang. Itu yang paling nikmat, yang paling berharga dek kita adalah allazi anzalas sakinata fi qulubil mu'min. Allah memberikan sakinah ke dalam hati manusia. Itu nikmat yang paling gadang. Itu yang paling gadang. Itu tadi. Itulah rahmat Allah. Apabila manusia 3 hari tak membaca Quran, kata Nabi, jauh dari rahmat Allah. Mana rahmat itu tadi? Ketenangan tak kena do, dia tinggal percaya lah. Lai kadang mu batimbun piti tu bahasa tunjuk ko tarui dia metong piti banyak tu Pi kalau ndak ampie jo Quran do, mulutnya ndak pernah membaca Quran do, hatinya ndak pernah menzikirkan Quran do, dan ketenangan walaupun nyo kayo belinda, tapi ketenangan hati ndak akan nyo dapat. Itu janji Allah tu, itu janji Rasulullah tu. Tak akan mendapatkan. Kenapa? Itu tadi rahmat Allah. Malaikat Rahman, apabila orang tu tak pernah kenal dengan Al-Quran, malaikat Rahman acuh je orang tu. Sedangkan malaikat Rahman ko tujuannya dari Allah Subhanahu Wa Taala memberikan sakinah ke dalam hati mano. Itu kerja. Hanya ada jauh je Quran. Nampak tamu jauh dari rahmat Allah. Nak kado so'atul qalbi, hatinya akan kareh. Tatu tweet. Kareh artinya dikecen orang batu, entai dak. Tak menerimanya dah. Atau suatul qalbi, kareh arti. Atu awak sempatlah rumah rancak batingke ampe bakilek lo lai. Atau 40 bini 30 ini banyak. Tapi rumah tu kata Nabi 7 hari. Kalau awak tadi kan 3 hari. Kalau rumah 7 hari. 7 hari di rumah tu tak pernah dibaca Al-Quran di rumah tu 7 hari, kata Nabi akan menjadi sarang ubili. Di sekolah orang walaupun nyo kayo, pangketnya tinggi, derajatnya tinggi, kaceknya, tapi tak pernah baca Quran 7 hari di rumahnya tu dah, dan ketenangan tak akan terjadi. Banyak masalah tu. Kenapa? Karena nyo di rumah tu berkawan Joseph. Hadisnya jale. Al-Quran surat Al-Baqarah dibacakan di rumahmu, kata Nabi, membuat iblis setan lari terbirit-birit. Al-Baqarah saya dibaca ndak akan ada lah. Mangkoknya bahagialah awak, senanglah awak kalau ada dalam keluarga awak tu yang senang. Sudah subuh bekonnya baca Yasin, tamatlah Yasin cik. Sudah maghrib bekon, tamatlah Yasin cik. Tidak dalam sehari 1 malam tu ada didengungkan bacaan Al-Quran di rumah tu. Saidah surat Al-Ikhlas jadi julah. Ada di mana didatang? Memang mulianya di mata Allah, harta banyak, pangkat tinggi. Oh, dimewah-mewahkan dek manusia, disanjung-sanjung dek manusia, dipuji-puji dek manusia. Kan betul? Tapi belum tentu orang kaya mulia di mata manusia.
mereka itu mulia di mata Allah. Belum tentu orang miskin yang hina di mata manusia, ya, mereka itu akan hina di mata Allah, belum tentu. Ya. Sebab kan awak kan lacuk menangan tu kan. Sedangkan perbedaan orang kaya saja orang miskin masuk surga lah beda dah. 500 tahun jarak. Dulunya orang miskin ya daripada orang kaya 500 tahun. 500 tahun tu waktu akhirat tau. Sedangkan akhirat sehari 1000 tahun waktu dunia. Aku 500 tahun jaraknya waktu akhirat. Jarak orang miskin dengan orang kaya. Pokok selama tu benar ya. Tu tadi. Coba banding saya seketik loh. Ada supermarket wak sekolah. Ada ya. Ada di pasar tu. Masuk ke supermarket. Contoh Datuk supermarket bah peti 1 juta. Tu banyak nak dapat ya. Ku ambil sengenek, ku ambil sengenek, ku ambil sengenek, ku ambil sengenek, ku ambil sengenek. Lah. Aku sengenek, suka sengenek. Masuk ambo. Bati 50,000 nya. Bati 50,000 dapat roti empek pak. Kok lain lah. Kau dak 3 pak roti. Lalu kan tu singgah pe kasir wa. Nan nambo nan dia to roti 3 pak. Tet. 50,000 pak je. Baik. Baik. Nan tu tadi. Kau sengenek. Ditung sodo tu. Mano kira na lamo proses. Lamo nak nyati. Itulah. Batundo. Ada batundo membakar tu dia banyak kan. Tanya cik aku di mana? Aku berapa? Sekian. Betul lah nya besok. Kalau tengok awak cerita kapak tu, ya. Kapak. Sampai puluh air problem tak selesai dah kan. Kapak cik puluh yang dah. Sehingga lambu keluar dah kan. Lalu itu dah. Sampai lah 39 malam itu alun banyak di kapak cik tadi pertanyaan dah. Kata ibu cik lain tu baik lagi kalau ada kan. Tak taluk dah pada kau dah aja. Kapak cik cuba lah bayang dah. Apa lagi dah macam tadi? Ayo kok lain haratan banyak, kok lain lo caro dapet. Kok banyak lo hak uang masukin. Tu betul. Kok mengalir mereka tu timbang kilo kerajaan panjang Bapa gulo 1 kilo mulai bu gulo panonnya. Ya. Ya ngidam tahu. Nyo bare masuke bantak le ku halu kan. Aku suka tu kan do itu dong. Ngidam tu. Ya, dak ngenek tu tu. Dak ngenek tu tu. Bapa yo nan dikatakan dalam Quran wailul kan banyak dalam Quran tu wailul ada diabadikan dalam Quran 5 orang celaka termasuk yang paling gadang mana adalah yang curang di dalam menimbang, yang curang di dalam menakar. Kuno bayo le jangan cuba le walaupun beko sagarisnya. Jangan kilo dah memang timang Cino lah. Dulu kan kayak kota dulu kayak terdulu kan nama timang Cino, bukan uang Cino. Tu dia memang dah awak kau timang macam ni keren ya. Sekian aja. Ya macam kile aja kan 40 padahal 50 dah kata tu kan. Timbang karaoke ya. Timbang karaoke. Itu mau bayo kena itu. Jadi jangan salah. Nah, jadi 7 hari rumah kita dah dibaca Quran di dalamnya, maka rumah tu akan menjadi sarang ubilik. Maka hadisnya jaleh tu Bapak Ibu. Merasa tak apa hadis tu. Wala takhruju buyutakum kubura kata Nabi. Jangan sampai kalian jadikan rumah kalian sebagai kubur. Kan jaleh hadis itu. Dan rumah dan kasih Nabi sebagai kuburan. Kau tadi itu. Pertama tak pernah baca Quran di rumah tu. Nak kedua tak pernah sembahyang 5 waktu di rumah tu. Di samping rumah kata Nabi menjadi kuburan, orang nan serupa tu tadi di samping rumahnya seperti kuburan, dan kedua dan malaikat rahman tak akan masuk ke rumah orang yang la salatal khamsi. Nyo dak sembahyang 5 waktu seorang Allah je di rumah tu dah, malaikat rahman tak akan masuk ke situ dah. Tapi malaikat rahman kalau malaikat maut masuk. Ya. Malaikat rahman nak masuknya. Kalau malaikat maut dan tu masuknya kan tu. Sembayangnya ndak, puasanya ndak, baca Qurannya ndak, abati anak yang lo lagi. Aku lah tambah tu. Aku lah tambah. Dak cik lah itu le. Tapi mudah-mudahan awak insya-Allah dak tu.
Nah, Bapak Ibu penadirin yang berbahagia yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu kajian pada malam kini bak cik Nabi tadi, mudah-mudahan kita tak termasuk kepada orang yang 3 golongan tadi. Kita yang hadirlah pada malam kini bukan awak yang hadir saja. Seluruhnya pemilih kita, andai tolong kita yang berada di Lubuk Melaka terbebas hendaknya daripada penyakit dan 3 macam kata dia. Yang pertama adalah mutminul khamri, minum khamar atau judi, naknya terhindar dari kita sampai ke keturunan kita naknya. Jangan terpengaruh dek gara-gara naniko tadi. Sebab kau menghambat pelakunya kata Nabi tadi tak dibolehkan oleh Allah untuk masuk surga Allah. Yang kedua adalah uququl walidain. Iaitu seorang anak yang durhaka kepada orang tuanya, itu pun tak dibolehkan. Dan ketiga adalah rijalun dayus. Dia memang barik tanggungjawab awak, bapak dan ibu. Dan lebih bana awaklah selaku seorang imam dalam rumah tangga. Sebab dikatakan dalam Quran, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Diri kamu dulu, amanu diri kamu tadi, itulah awak sebagai imam dalam rumah tangga, contohlah kepada makmum awak contoh yang baik, perbuatan baik, perilaku yang baik. Kenapa? Kalau awak saja nandak berbuatnya, mungkin lain ke awak seorang yang akan menanggung. Tapi beko kalau anak je bini lo ikut berbuat serupa itu, awak jatuh lah nyampuk lah dek tangguh lah. Inggok lo kaci ayam, dia tak cik beban lah kan itu. Ya pun tak dah, beban awak lah sangat gunung dah. Awak mayang dah. Awak puasa dah, awak baca Quran dah, tambah kerja judi, tambah kerja jahat, tambah kerja zalim. Sementara waktu anak dan isteri tak pernah awak pedulikan dah. Berarti bukannya sembayang nyo dak puasa nyo dak sembayang inyo terlepas di perso pindah kawan dak. Dan inyo isteri jo anak tetap berasa, tapi sebagai tanggungjawab dak bisa lepas daripada seorang suami. Kan dia kan banyak beban doa jadi dia kan. Tu kau bos sapi tadi mah dia lah tolongsong ya pasal pakai you lah sampai apa bisu eta. Ya. Ia membikin tanggungjawab kadang kau besan. Ya. Tapi dak pekal dah dicubo je betul dah. Nah, Bapak Ibu pada hari ini berbahagia dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sesuai bak kecil awak tadi, mungkin awak kaji awak dak balamo-lamo, dak panjang-panjang no beko jangan dulu beko nak puas.